Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da maalesef Omikron virüsü yani koronavirüsün mutasyona uğramış olan haliyle ilgili vakalar görülmeye başlandı. 2 vaka tespit edilmişti. Ancak bu sayının daha fazla olduğu yönünde açıklamalar geldi. Bunun yanı sıra koronavirüse yakalanan insanların sayısı da her geçen gün artıyor. Şu anda rakamlar 70 bin seviyesinde, ancak çok kısa bir süre sonra bu rakamın 100 bin seviyesine çıkacağı belirtiliyor. Robert Koch Enstitüsü Başkanı geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaparak mevcut vaka sayılarının açıklamış olduklarından daha da yüksek olduğunu ifade etmişti. Bunun anlamı şu: Almanya'daki vaka sayıları net ve doğru değil. Çünkü bu işi yöneten, bütün organizasyonu yapan Robert Koch Enstitüsü'nün başkanı bunu açık bir şekilde itiraf etti. Mevcut durumun daha da ağırlaşacağını, önümüzdeki 4 ay boyunca, en az 4 ay boyunca durumun kritik seviyede kalacağını söyledi. Değerli izleyicilerimiz, bu ortaya çıkan Omikron varyantıyla ilgili olarak bir son dakika gelişmesi Almanya'da haber merkezimize geldi. Bunu hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Münih'teki Maximilians Üniversitesi'nde görevli olan Profesör Doktor Oliver Kepler bir açıklama yaptı ve varyantın tespitinden önce de seyahat edenlerin olduğu düşünülürse, yani Güney Afrika'da biliyorsunuz doğmuştu, buraya gidenlerin olduğu düşünülürse Almanya'da birkaç yüz Omikron vakası olabileceğini işaret etti. Kepler, Almanya'da 4. dalganın Delta varyantı olduğunu ifade ederken alınacak tedbirlerle Omikron varyantının yayılmasının engellenebileceğini de söyledi. Almanya'daki ilk Omikron varyantı korona vakası Max von Papen-Koffer Üniversitesi tarafından tespit edilmişti. Profesör Kepler, aşı etkinliğindeki azalma ve hastalığın ciddiyeti açısından yeni varyantın özelliklerinin değerlendirilmesinin hala zor olduğuna dikkat çekti. Ancak şimdiye kadar bilinenlerin durumun daha da kötüleşeceği korkusuna yol açtığını belirten Kepler, bu nedenle 4. dalgayı kırmak için daha fazla baskı yapılması gerektiğini söyledi. Yani Kepler şunu söylüyor, diyor ki daha çok kapatın, daha çok yasak getirin, sokağa çıkma yasağı ilan edin. Bunun yanı sıra aşı olmayanları da adeta dar ağacına asın. Yani arkadaşlar bakın, benim burada katılmadığım nokta şu. Tabii bilim insanları mutlaka en doğruyu biliyordur ama biz de sade vatandaşlar olarak herhalde birkaç söz söyleme hakkına sahibiz. Bakın ne diyor? Daha fazla tedbir. Tedbir ne demek arkadaşlar? Yasak getirmek demek. Peki getirdiğiniz geçmişteki yasaklar işe yaradı mı? Eğer yaradıysa bugün Almanya'nın ya da Avrupa'nın diğer ülkelerinin gelmiş olduğu nokta nedir? Şu an Almanya'da geçen yılın bu dönemine göre kıyasladığımızda daha fazla vaka var. Üstelik ülkede neredeyse 55 milyon insan aşılanmasına rağmen vaka sayısı geçen yıldan daha fazla. Yani bilim insanlarımız tabii ki doğruları söylüyorlar. Yapmış oldukları araştırmaların neticesini bizlerle paylaşıyorlar ve doğruları bir şekilde bulmaya çalışıyorlar. Şimdi bakın, aslında durum şu: deneme yanılma yöntemiyle, yap boz yöntemiyle ya da el yordamıyla, yani engelli, görme engeli olan insanlar ne yapar bir şekilde, eğer o yeri bilmiyorsa eller dokunur, budur. Şimdi aynen bu duruma dönmüşüz. Yani insanlara olmadı bir daha, yok o bunu kapatıyoruz, bunu açıyoruz, yok o olmadı, bu açma kapama yanlış olmuş, biz bir daha tekrar en başa dönüyoruz falan derken 2 yılımız gitti arkadaşlar. Şimdi bilim insanları sadece söyledikleri yasak. Yasakları getirin, halk kapansın, evinde dışarıya da gitmesinler. Tamam, güzel. Zaten bunlar yapıldı, yapılıyor da. Avrupa'nın pek çok noktasında sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Bunu ilk ilan eden ülkede Avusturya olmuştu hatırlarsanız. 20 günlük karantina. Şimdi kıymetli izleyicilerim, bu sıvılar, bu virüsle ilgili sıvılar piyasaya çıkmadan önce tamam dendi, değil mi? Bu iş bitiyor. Her şey kontrol altına alınıyor. Hatta Almanya'da Merkel de dahil olmak üzere pek çok bakan çıkıp şunu söyledi. Dedi ki biz bu işi çözüyoruz, kontrol altına aldık dedi. Sadece 3-4 ay önce. Şimdi geldiğimiz duruma baktığımız zaman siyasetçilerin de bu gerçeklerden bir haber olduğunu, siyasetçilerin de aç kapa oyunu oynadığı yorumunu yapabiliriz. Danimarka, değerli izleyicilerimiz, Danimarka
pek çok ülkeden önce yasakları kaldırdığını söyledi. Tamam, kaldırdı. Şimdi ne oldu? Vaka sayısında korkunç bir artış var. Belçika'ya bakıyoruz, aynı. Avusturya'ya bakıyoruz, Hollanda, Fransa, İsveç, İsviçre, Norveç gibi vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu tüm ülkelerde tablo aynı arkadaşlar. En başa dönülüyor. Ben bunları anlatırken sakın beni yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben sıvı karşıtlığı falan yapmıyorum. Sadece durumu değerlendirmeye çalışıyorum. Şimdi bu sıvıları bulan insanların da siyasetçilerin de ortada olmadığını gözlemliyoruz. Siyasetçiler çıkıp şunu söylüyor. Diyor ki biz şunu kapatacağız, şu kararları alacağız, şunları yapacağız. Bu sıvıları bulanlar da şunu söylüyor. Diyor ki biz işte yeni bir sıvı üzerinde çalışıyoruz. Bu omikron varyantı ile ilgili olarak da önümüzdeki günlerde açıklamalar yapacağız. İşte bir kısmı da diyor ki şu kadarı koruyor, bu kadarı korumuyor gibi açıklamalar yapıyorlar. Ama arkadaşlar hiç kimse şu soruya yanıt vermiyor. Nedir bu soru? Alınan tüm tedbirlere rağmen vaka sayısı neden en başa döndü? Sıvılanma dediler. İnsanlar bu sıvıları vurdurdular. Maske dediler, mesafe dediler. Bunların hepsi yapıldı. Buna rağmen bugün Almanya'da vaka sayıları 100 bine doğru koşuyorsa, bugün Avusturya kapanmışsa, İsviçre kapanmayı konuşuyorsa, Hollanda'da hastaneler dolmaya başlıyorsa, Belçika'da büyük bir tedirginlik varsa bu alınan önlemlerin başarıya ulaştığını söyleyemeyiz. Türkçe başka bir ifadeyle Hatice'ye değil neticeye baktığımız zaman tablonun hiç de iç açıcı olmadığını gözlemliyoruz. Şimdi ne geldi? Omikron varyantı. Hatırlarsanız Brezilya varyantı vardı. Hindistan varyantı vardı. Güney Afrika varyantı vardı. Varoğlu vardı. Şimdi o kadar enteresan bir durumla karşı karşıyayız ki bu kadar vaka sayısı artmışken artık hepimiz alıştık. Eskisi kadar korkmuyoruz. Eskisi kadar da maalesef üzülerek gözlemliyorum ki pek çok insan tedbir almıyor. Ama Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. Dedi ki, İsviçre'de yaptı bu açıklamayı. Mart ayına kadar Avrupa'da 2 milyon 200 bin kişinin ölmesini bekliyoruz dedi koronavirüse bağlı olarak. Değerli izleyicilerimiz, 2 milyon 200 bin kişi. Korkunç bir rakam. Şu anda 3. Dünya Savaşı çıksa herhalde 2 milyon civarında insan ölür diye düşünüyorum. Yani Avrupa şu anda savaşta değil. Avrupa şu anda almış olduğu bütün önlemlere rağmen 2 milyon 200 bin insanını eğer kaybediyorsa, Merkel'inden Macron'una kadar tüm siyasetçilerin başarısız olduğu yorumunu yaparsak sanıyorum yanılmayız. Kıymetli izleyicilerimiz, insanoğlunun kaderi maalesef bu siyasetçilerin elinde. İnsanoğlunun sağlığı da bu siyasetçilerin elinde. Çünkü siyasetçiler aç kapa oyunu oynuyorlar. Onlar ne diyorsa insanlar da bunları yapmak mecburiyetinde. Kanunlar bunu söylüyor. Tamam, güzel. Peki bir diğer önemli soru. Yarın öbürsü gün ya da mevcutta bu sıvılarla ilgili olarak birinin başına bir şey gelirse, olumsuz bir durum olursa, bunun sorumlusu bu yasakları getiren siyasetçiler mi olacak? Yani vatandaşın bir tanesine ciddi anlamda diyelim ki yan etki yaptı. Yapanlar da var. Bunun sorumlusu siyasetçiler mi? Siyasetçileri bu konuyla ilgili olarak yargılamak mümkün mü? Ben söyleyeyim, tabii ki hayır. Onlar diyecekler ki bilim kurulu bana önerdi. Ben de bu sıvıların vurulmasını istedim dedi. Şimdi akış bu olacak. Ama bu arada olan kime olacak? İşte benim gibi sade vatandaşlar. Değerli izleyicilerim, her şeyin bir altyapısının oluşturulmaya çalışıldığı, hukuki zeminin oluşturulmaya çalışıldığı Avrupa ülkelerinde maalesef bu sıvılarla ilgili olarak hukuki zeminin oluşmadığını ama buna rağmen milyonlarca insanın bu sıvılarla buluşturulduğunu gözlemliyoruz. Doktorlarımız ne diyorsa onu yapalım. Bunda bir problem yok arkadaşlar.
Benim size tavsiyem de mutlaka doktorunuza danışın. Gereğini yapın. Doktorunuz ne diyorsa mutlaka onların söylemiş olduklarını dikkate alın. İnsan sağlığı bu. Şimdi düşünün. Yeryüzünde 5 milyar insan var yaklaşık. Bu 5 milyar insanın her biri ayrı bir hücreden oluşuyor. Milyarlarca, katrilyonlarca hücremiz var. Herkesin de ayrı ayrı hücreleri var. Herkes başka bir fert, başka bir insan. Ama her ne hikmetse bu siyasetçiler kararları alırken şu kadar yapılacak, şu kadar doz olacak diyorlar. Kime ne kadar yaradığı ya da yaramadığı konusunda da pek çok çelişki, medyaya yansıyan pek çok haber var. Yani kafalar net değil, bindik alamete, gidiyoruz kıyamete. Türkçesi bu, ben böyle anlıyorum. Değerli izleyicilerimiz, daha uzun yıllar biz bu salgın işinden kurtulamayacağız. Bunu da bilim insanları söylüyor, ben söylemiyorum. Hayatımızda kalmaya devam edeceğiz. Mezara girene kadar da bu sıvılarla olan aşkımız bitmeyecek. Görünen bu. Açıklanan bu. Çünkü her geçen gün yeni bir varyant, her geçen gün yeni bir sıvı derken baktık 2 yıl geçti. Daha önümüzde çok 2 yıllar var. Benim naçizane tavsiyem size, kendinizi koruyun kardeşim. Maske ise maske, mesafe ise mesafe, doktorunuz sıvı diyorsa sıvı, ki yarın öbürsü gün üzüleceğiniz bir durumla karşılaşmayın, pişman olmayın. Herkesin hayatı şu anda Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok yerinde bu siyasetçiler tarafından kısıtlanmaya çalışılıyor. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz pek çok Avrupa ülkesi kapanmaya başlayacak, başladı nitekim, ama kapanan ülkelerin sayısı da artacak. Merkel Almanya'da artık emekli oldu. Artık Merkel geriye doğru baktığında bu son 2 yılda bence büyük bir başarısızlığını görüyordur. Eğer başarılı olsaydı şu an Almanya'daki vaka sayıları 100.000'e koşmazdı. Diğer siyasetçiler için de aynı şeyleri söyleyebiliriz, aynı yorumu yapabiliriz. Bakalım Mevlam neyler, neylerse elbette ki güzel eyler. Kıymetli izleyicilerimiz, sizler de bu konuyla ilgili görüşlerinizi lütfen videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bunun yanı sıra gündeme getirmemizi istediğiniz konular varsa da mutlak surette bunları videonun altına aşağı kısma yazın. Bunların hepsini tek tek okuyoruz. Bunun yanı sıra sizlerden ricam daha fazla insana ulaşabilmemiz için mutlak surette yayınlarımızı beğenmenizi ve kanalımıza da abone olmanızı sizlerden hasreten rica ediyorum.